lo. Ilitum kan, anu dia pidilo. Je pi apotsi itum BJP an bujok nai ma. আমি এটাও নাপাব পাৰোঁ। কংগ্ৰেছ চৰকাৰ যদি দিবলৈ পৰা হ'লেতো সিহঁতেতো 30-40 বছৰ আগতে কংগ্ৰেছ চলালে, ASDC, CPIML চৰকাৰো চলাইছে। ঠিক তেনেকৈ আৰু বেলেগ কথাটো কৈ লাভ নাই। গতিকে আমি য'ৰ পৰা পাইছোঁ, কাৰ পৰা পাইছোঁ, সেইটো আমি পাই থকাটোক আমি মৰম দিয়া। Lapen inglong le achutuki avarsai dopik. Sai achutuki atum aphan abang, itum jakong horang, bidi sore, lapen te tangka maha kerapdun pen kapachingthurji aphan, neli kabor-i aphan binghang, pen te bepar so keklem atum do, bepar keklem thek atum do, keklem ninghang atum do, ta latum akhi adat kave ajoine pensi bepar ta klem theklo. Si la bepar so keklem atum aphan tame, nelitum pine akimi kimi laso aseke kipipon pen, training pipon pen, pen te council pen pu tame, ba state pen tame, ba central pen tame, tangka maha tame kerap avarsai ilitum van pen, latum aphan kerapji aphan neli ninghang, pen latum aphan rapponlo pute, itum kai mat chethanbom, unemployment a problem amokha solve pon unji pusi neli matha. Pen do-olang Karbi Anglong along keklem pon hai, kedam pon hai, non uve kimi atum. News kelang arat lo atum aphan aphrangsi kardom pajir-iklo. Patumi apor mate kedamtang apor Karbi Lo Charli Asong lapen Student and Youth Council, thihek pen SYC lapen AISA, alanglitum ahin pen kedamtang apor pherangke amei kepha along kapangdakpon alam aputhak abangke nelitum KSA Nilip Head Branch lapen Student and Youth Council, SYC, Nilip aru atum pen nelitum pen kachethan chimum lapen chingvai sar pen le nanglitum press meet kepha kali lapen neli SYC Nilip constituency ameiphu ahin pen neli kapachini ponji ke lahai henlo. Patumi apor mate kedamtang apor SYC pherangke amei along SYC pu alamthe keklang ponrok abangke ahok kali. Pima alangli patumi apor sitame alangli Wesley Teron pu inut abangphu inutvet, alangli along majok tame kacherapdun ave lapen alangli along members pu sita, inut dak members pu sita ave. Lapen alangliphan neli kedamtang apor 2020 August 17 arni neli alangliphan SYC Nilip constituency ahin pen alangliphan expel pon tanglo apotsi alangliphan neli kapachini kangtung abang ke lahai henlo. Alangliphan expel pon tanglo apotsi alangli SYC amen en pen alangli lapuson song anong no kejut tap abangke neli SYC Nilip constituency ameiphu ahin pen kroikre lapen alangliphan chokche pusi puponji. Lahai henlo.